วัสดีค่ะ tawˆ la mawˬ leh a. สวัสดีค่ะ tawˆ la mawˬ leh a. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ. A tawˆ la mawˬ leh a, a tawˆ la mawˬ leh a. Hk'aˬ lehˬ, a moˍ heꞈ ve awˬ yaꞈ puiˉ mehˍ ma te le naˍ. A htoꞈ ma pa taw le naˍ. Hello, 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 teˇ paiˉ kaꞈ a tawˆ la leh neˬ. A ma te la leh le. Facebook paˆ mehˍ a ma te a tawˆ la laˇ leh. Yaꞈ puiˉ ngaˬ aˉ jaˇ mehˍ, Facebook paˆ awˬ maˇ tawˆ la laˇ. A ma te piˇ le naˍ a suhˍ. A ma te le naˍ le. Facebook paˆ a tawˆ mawˬ ve awˬ, tawˆ mawˬ leh a. Hello, Facebook paˆ a moˍ k'oˆ ma. A ma te le naˍ le chi kaꞈ, ngaˬ kaꞈ a te hpiˆ te yaꞈ ve kaꞈ.